Սուրբ Աստուածամայր, Սրբուհի Կոյս Աստուածամայր, տիեզերքի մայր գթառատ, սուրբ շնորհներով լիառատ, շողարձակող մայր լուսառատ, դու սուրբ պարծանք ողջ մայրութեան, առաքինի մայր աննման, դու մայրերի սուրբ օրօրան, խաղաղութիւն լիակատար, Աստուածածին Սուրբ Կոյս չքնաղ, գորովագութ, խոնարհ անչափ, Յիսուսի մայր սրբակենցաղ, շնորհաբաշխ, խոհեմ ծառայ, ողջ մայրութեան վեհագոյն պարծանք, Մարիամ անգին, լոյսի խորան, Աստուածածին, Աստուծոյ ընտրեալ, սուրբ նայուածքդ դեղ ու դարման, հիւանդներին ուժ ու եռանդ, սէր յորդահոս, մեղրածորան, Սրբուհի մայր ամենեքեան։ Աստուածածին միշտ հարեհաս, անմար փարոս, սիրով բոցավառ, մայր Յիսուսի բերկրապատառ, անուշաբոյր, ծաղկահովիտ եդեմազարդ, աննման կոյս եւ մայր անբիծ, լուսաթաթախ, ինչպէս գովեմ ու մեծարեմ քեզ, Տիրամայր, ես անգէտ եմ, անարժան եմ որդուդ առաջ, բայց դու սէր ես տիեզերական, ողջ մարդկութեան ուրախութիւնն ես լիակատար։ Ուստի այդ սիրով ես էլ լցուած, փառաբանում եմ Աստծուս հոգով տկար, որ ստանամ աստուածային սէր բոցավառ, եւ այդ սիրով ապրեմ սուրբ կեանք, խաչս կրեմ սիրայօժար խոնարհութեամբ, Աստծուս լինեմ հնազանդ, խոնարհ ծառայ, նաեւ նայեմ Տիրամօրս լուսապայծառ շնորհներին ու նրանից խնդրեմ բարիք, որ նմանուեմ իր սուրբ վարքին գոնէ մի քիչ։ Ալէլուիա, փառք Յիսուսին ամենափրկիչ, յաւերժ փառք մեր սուրբ Արարչին։ Ամէն։